A true dat still. Fuck yuh up and yuh still a do it, a smoke, yuh a smoke. Yuh know yuh a fuck and yuh still a smoke, so yuh just fuck yuh brain. Smoke it one time and mi realize seh mi and it nuh friend, and mi love it. Which is right. All the while mi watch people a smoke, people a smoke weed and it a affect dem, and mi a seh, "How dat?" Yuh see mi? But yeah, man, mi hear people talk bout it all the while. Him seh him smoke di weed, but it affect him and him nah smoke it again. Guess wah him go do? Go and bredrin di other and see him boil it. And go drink di tea. Better him did a smoke. Then dat nuh wicked. Yeah, man, dem drink di tea wicked, man. Mi show yuh how dangerous dat bloodclaat is.